El poder es la capacidad de un determinado grupo para imponer su verdad. El poder es la capacidad de un determinado grupo para imponer. El poder es la capacidad de un determinado grupo. El poder es la capacidad. El poder es el... Pero ha madurado la mentira tanto que se pudrió. Reconozcámonos, pues, gusanos, descomponiendo la implacable narrativa que nos cuenta nuestras vidas dibujadas desde arriba. Romperemos cada palabra que nos cuenten para mirar detrás, porque leer la vida como la cuentan, confiando en la narración omnisciente del sistema, era más fácil, sí, era más cómodo, era muchísimo menos engorroso, pero ha madurado la mentira. Ahora sabemos que es podredumbre, que apesta incierto el alcance de este poder vuestro, que el olor a muerto penetra cada fibra, cada almohada, los poros de cualquier periódico. No es posverdad, es mentira, es mentira, es mentira, es violación, no abuso, es violencia, no proporcionalidad, es democracia, es materialismo, no terrorismo, es expresión, no crimen, no es crisis, es estafa. Devolvednos las palabras. Es que el Estado en vuestras manos haya dejado de cuidarnos para dejarnos de lado, alimentando en lugar de vigilar la kamikaze imparable del mercado, la soberanía nuestra, sus nuestros mandados. ¿Por qué? ¿Quién? ¿Cómo? ¿Cuándo? Dejamos que nos adormecierais de puro cansancio con cuentos de más. Más productivo, más formado, más guapísimo, más planteado, más gimnasio, más terapia, más flexibles, más móviles, más tú, más uno, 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 más uno. Y no olvidemos los ceros, es un sistema binario. Hay quienes sí pueden ser uno, hay quienes no pueden ser nada, y así nos separan. Más uno, más cero, más cero, más uno, más cero, más cero, más cero, más cero, más uno, más uno, más cero, más cero, más uno. Y ese es el truco. Se tarda tanto en sumar ceros y unos, y así dejamos de ser pueblo. Si es que alguna vez fuimos pueblo, confundo recuerdo con sueño, pero aunque nuestro cerebro proteste ante la incerteza, y aunque nuestra empatía siga así de pequeñita, y aunque nuestra atención no sea sol sino estrellas, sí huele a vida el encuentro. Maduró la mentira podrida, se quedan pequeños los unos, se quedan pequeños los ceros, y sumaremos hasta que no puedan contarnos cuentos, porque las palabras eran como el Estado, porque las palabras eran como la vida nuestra, con